Buenas tardes a todos y a todas. Bueno, yo, como los últimos años, enlazaré la memoria y el recuerdo con la poesía, como ha hecho ahora Toni. Y como hace 3 años, recordaré unos versos de Miguel Hernández. Miguel Hernández porque es un poeta que, además de ser una voz clara, una voz limpia, una voz diáfana y sincera, es una poesía absolutamente comprometida con la desgracia y la tragedia que le tocó vivir. La poesía del compromiso es lo que me llama la atención y lo que me recuerda siempre aquí a Miguel Hernández. Como decía Celaya, después de la guerra, allá por los años 50, cuando reclamaba para la poesía una poesía de compromiso, una poesía útil. ¿Recordáis aquellos versos de Celaya que decía que maldigo la poesía de quien no toma partido, partido hasta mancharse? Quería Celaya una poesía que fueran gritos en el cielo y en la tierra actos. En esa línea, Miguel Hernández, que como sabéis fue un pastor de ovejas, que tuvo que dejar su enseñanza de las letras por necesidades familiares, pero que siguió de manera autodidacta bebiendo de la poesía y de la literatura que tanto apreciaba y le gustaba, admirando incluso a Garcilaso del siglo XVI. Y yo creo que recordando a Garcilaso cuando decía en el siglo XVI que él también vivía ora empuñando la pluma, ora empuñando la espada. Y con ese sentimiento, Miguel Hernández supo perfectamente coger el rifle cuando tocó. Y se alistó en el ejército republicano para hacer frente al fascismo. Y perdió. Sabemos que murió en las cárceles franquistas por la humedad, el frío, las terribles condiciones, y una tuberculosis en el año 41 lo mató. Pero tuvo ocasiones de intentar sobrevivir por intercesión de algunos hombres de la cultura del momento, pero prefirió volver a Orihuela, a su pueblo, a ver a su mujer y a su hijo recién nacido, y ahí fue delatado de nuevo y terminó en la cárcel. Pues ese Miguel Hernández que sabemos y que reconocemos como poeta, debemos reconocerlo también como soldado, como alguien que se comprometió con sus ideales para lucharlos hasta la muerte. Y de ese momento traigo una poesía, o unos fragmentos de la poesía de Miguel Hernández, Sentado sobre los muertos. Sentado sobre los muertos que se han callado en 2 meses, beso zapatos vacíos y empuño rabiosamente la mano del corazón y el alma que lo mantiene. Que mi voz suba a los montes y baje a la tierra y truene. Eso me pide mi garganta desde ahora y desde siempre. Acércate a mi clamor, pueblo de mi misma leche, árbol que con tus raíces encarcelado me tienes, que aquí estoy yo para amarte y estoy para defenderte con la sangre y con la boca, como 2 fusiles fuertes. Aquí estoy para vivir mientras el alma me suene, y aquí estoy para morir cuando la hora me llegue, en los veredos del pueblo, desde ahora y desde siempre. Varios tragos es la vida, y un solo trago es la muerte. Miguel Hernández.